Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Yiwwas kra imezdaɣ n yiwet taddart ruḥen cetkan f yiwet n temɣart ar Ccix Muḥend U Lḥusin. Nnan-as belli txeddem iḥeckulen. Ɣas akken yiwet taɣaṭ i tesɛa, meɛna ayen i txeddem d ayefki, d yiɣi, d wudi, tugar at taddart-nni. Asmi i iruḥ après Ccix Muḥend U Lḥusin ar ɣur-s, ar temɣart-agi, yenna-yas: "Amek i txeddmeḍ akkagi bac tugareḍ at taddart deg wayen i tesɛiḍ d ayefki, d wudi, d yiɣi?" Dɣa tenna-yas: "Anɛam a ccix, nekk myal tikkelt mi ara ddmeɣ tafeqlujt-iw, qqareɣ-as, mi ara tt-senduyeɣ, qqareɣ-as: Taxsayt-iw duḥ duḥ, taxsayt-iw am uṣenduḥ, ɛennaɣ-am idim d ṛṛuḥ, ḍil i wedrar ṛuḥ, tawiḍ-d udi ur ttcuḥ, ɣas sɣur waɛraben deg ucluḥ." Yerra-yas Ccix Muḥend U Lḥusin, yenna-yas: "Taxsayt-iw duḥ duḥ, ḍil i wedrar ṛuḥ, ansi d as-tekkiḍ i Ṛebbi ad am-d-iṛuḥ. A saddat izedɣen acṛuf, ay at usekkud d aweḥci, a kra ibedden gar leṣfuf, ẓran ddunit d ulaci, wi ṭṭfen di Ṛebbi la xuf, nniya teɣleb tiḥerci." Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.